Halo teman-teman, hari ini mau mancing ikan laut. Mancing di mana, Bang? Sini. Di mana tuh? Mancing di sungai. Ikuti video yuk. Iya. Yuk ikuti ya. Ikuti ya. Go. Go. Pak. Ini udah mancing ya, teman-teman. Enggak lah, videoin lah kolamnya. Nah, ini sungainya nih. Di sini kita mau mancing. Ini biasanya kalau airnya pasang dia agak dalam ini. Ini air kayaknya surut, lagi surut. Itu ujung sana tuh, itu laut sana itu. Rencana tadi mau mancing sendiri, tapi Hiro sibuk mau ikut dia. Gak mau tinggal, nangis-nangis ya. Terpaksa ikut lah, terpaksa ikut. Apa bapak yang jatuh? Itu banyak bako-bakonya, Bang. Tuh. Ayo, papa. Kok ini dalam pasti ada hiu. Oke, kita lempar pancingnya, umpannya udang nih. Tadi lihat yang Pasang aja itu. Pasang aja. jauh. Jauh banget pak mancingannya. Doakan ya, Bang. Kawan-kawan, cacingnya biarkan aja ya. Doakan ya. Doakan ya. Kita dapat ikan. Dia dapat ikan. Oke, kawan-kawan. Oke kawan-kawan. Oh duduk sih. Duduk sini, duduk sini. Duduk. Oh duduk ah. Hop, pancingnya dimakan kawan-kawan. Lihat itu, lihat benangnya itu. Lihat benangnya itu. Tuh, hop, melengkung barangnya, jualannya melengkung. Bang, pegang sini, Bang. Apa? Kira pegang sini, ayo pegang sini, yuk. Sini, Bang, pegang sini cepat. Pegang ini, jangan, Abang pegang gini ya, pegang gini aja ya. Pegang gitu aja, jangan goyang-goyang ya, cepat ada panu. Nah, gitu aja pegang, jangan goyang-goyang ya. Oke, gitu aja ya. Oke? Oke. Hop. Nah, ini ikannya nih. Ya. Nah. Tapi kita lepas lagi, ini masih kecil ikannya. Kita lepas lagi ya. Setrum. Kenapa dilepaskan lagi, Pak? Kan masih kecil, kita lepas lagi, oke? Iya. Nah, oke ya, lepasin ya. Iya. Oke. Boom. 1, 2, 3. Kita lempar lagi. Boom. 1, 2, 3, 4, 5. Ayo kelima. Ayo. Ngomong cepat. Teman-teman pancingnya bergerak. Di apa tuh? Hah? Kenapa teman-teman kayaknya nggak tahu? Jadi makan ikan lah, nah. Tuh. Bukan gerak, pegang Pak. Papa ambil ikan nah. Tangan abang awas. Nah. Wah, dapat ikan lagi kita, Bang. Masih situ aja. Oh, sama. Ikan tadi lagi. Bang, pegang pancingnya.
Abang nampak. Abang situ aja, di sana aja. Awas jatuh. Dapat ikan abang mancing nak? Iya, dapat 2 ikannya. Iya. Mantap. Mancing mantap. Ini, kita lepasin lagi ikannya. Kenapa? Kecil. Ya dapat 2 ikannya. Dilepasin lagi ya. Lepaskan lagi ya. Ini ikan apa namanya? Ayo, ikan apa nih nak? Gak tahu. Oke, kita lepas lagi ya. Oke, kita lepaskan lagi. Nah, kita lepas lagi. Kita lepaskan lagi. Ikannya kah? Kecil. Boom. Ini teman-teman upangnya. Upangnya. Umpannya dipasang lagi. Upangnya dipasang lagi. Ini namanya udang. Udang upan. Oke. Kita pancingkan lagi. Kita lempar lagi. Kita lempar lagi. Abang sana aja. Kita lempar lagi. Lurus bang, lurus kameranya. Kita lempar lagi. Kita lempar lagi. Boom. Jauh banget pak. Tadi dimakan. Ah, itu udah tuh. Jambe. Jangan, biar dulu nak. Lumayan banyak sih ikannya di sini. Cuman karena airnya surut, jadi ikannya kecil-kecil. Pak. Cepat. Pak, cepat ambil pancingannya. Nah, lihat tuh. Pak. Lihat tuh. Nah. Pak, ambil pancingannya. Pak, ambil pancingan. Udah pegang abang lagi, pegang lagi. Abang sini aja ya, di sini aja bang ya. Bang angkat pancingnya lagi ya. Ini ayah ikan ketiga tadi. Wow, pas itu aja. Kayaknya kan tadi. Kan tadi nggak apa? Iya, ikan tadi lagi lihat. Yang ketiga. Ayah. Nih. Nah. 3 ekor. 3 ekor. Udah sana aja bang, lepasin lagi. Sana abang ngomong ikannya dilepasin lagi. Ikannya lepasin lagi ya teman-teman. Soalnya kecil lagi. Ikannya kecil, jadi kita lepas. Kan. Abang sana, aku mau kamera. Kenapa mundur lagi? Ikannya apa? Karena dilepaskan. Lurus, abang nggak arah sana. Nah. Boom. Hiro ngomong ngapain? Pulang. Kenapa pulang hari? Saya udah mati. Berdirilah. Nanti besoknya mancing lagi teman-teman. Tadi dapat berapa ikannya? 3. Terus abang ngapain ikannya? Dilepaskan. Kok dilepasin lagi? Iya karena kecil semua. Oh gitu. Jadi besok kita mancing lagi ya. Dan besok kita mancing lagi ya teman-teman. Ikuti ya. Ikutin ya. Jangan lupa